Iunai homoi foie estas impertinentai kai arrogantai. Mi tion scias, char mi iam estis iuna antaŭ longa tempo. Mi racontos ion kio okazis al mi kiam mi estis adolescanto. Mi kutimis frekventi klubon de Esperanto en granda urbo. Tion klubon estis maljuna sinjoro, fervora esperantisto, veterano kiu prizorgis la klubon kaj sin dediĉis al Esperanto dum longaj jaroj, ofte kun ofero de siaj personaj interesoj. Unu tagon mi decidis interparoli kun li, kaj ĉar mi ne sciis, ke li estis tiel admirinda homo, mi decidis fari kritikojn al la funkciado de la klubo. Mi komencis kritiki diversajn aferojn, kaj tio estis tute nekongrua afero, ĉar mi mem neniam kunlaboris por la bona funkciado de tiu klubo. Li aŭskultis longe, silente, kun rideto kaj trankvila mieno. Kiam mi faris pauzon en mia torento da kritikoj, li interrompis min kaj diris: "Junulo, vi furiozigas min." Lia mieno estis trankvila, li parolis mallaŭte kaj kun agrabla rideto ĉe la lipoj. Mi surprizigis: "Ĉu mi ne komprenas? Ĉu estas eble furiozigi kun tia trankvila sinteno, kun tia serena voĉo?" Kaj mi diris: "Ĉu vi vere furiozigas pro mi?" Li denove ridetis, milde parolis tre mallaŭte kaj ripetis: "Jes, junulo, vi furiozigas min. Permesu, ĉar mi devas labori." Kaj li stariĝis malrapide kaj iris al sia skribotablo, kie atendis lin amaso da korespondaĵoj. Mi restis sidanta, senmova, gapanta. Mi gapas ĝis hodiaŭ.